Pistol. আপোনাৰ বুকুত ঘৰত? লগাইছে, অ, মোৰ ঘৰত। কোনে লগাইছিলে? বিহাৰী এইটো হোটেললৈ। মই মিয়া ফিয়া কাৰো ছাপোৰ্টাৰ নহয়, মই মানুহৰ ছাপোৰ্টাৰ। যে মই মিয়া মানুহৰ Hai, rimchaksoenga sakantiko nangni ge·sa videona ripengrang, indimna ia videode na·songna anga share ka·atna gita sika, banoniko man·soangenchimoden Assamniko man·sokgipa kobor ong·a ne ripengrang ne. Indakemna ian me·chik saksani noko napdraenba ian pistol mesokenba gona am·enba biko dagrangenba tangkarangko bi·aniko dakachimna. Indakemna ian aiao inmanpilgipa dukni katta ong·a ripengrang ne. Indakemna mamingan dakangjana, mandekode maming dakangja ine koborko man·soa ripengrang. Indakemna na·song niangna gita man·gen, sako dagranga sawa ine chanchinaba donga, na·songna anga videoni clipskoba mesokatgen ripengrang. Indakemna ian buchuma saksako ian saksa me·asa Bihari, ian me·asa walni 10 bajimango napenba, Aadhaar cardrangko am·chengenba, ja·mano tangkarangko bi·enba, dagrangenba, biko donanganiko dakaha ripengrang, indimna na·song knaerangna gita man·gen. Bini agangipa kattako indimna joljol knaerangpachina sakantikon mol·molatenga. Ripengrang na·song ia video nikna gita man·engen. Ia me·chikkon noko napenba Bihari saksa ian Manoj minggipa ian 10 bajimango walo napenba ian Aadhaar cardrangko bi·chengenba, PAN cardrangko bi·chengenba ian ja·mano ia me·chikko goe galna gita am·achimna aro dagrangachimna na·song nikna gita man·engen. Ia me·asan, ia me·asani bimingan Manoj ong·a ne ripengrang ne. Indakemna ian napdraenba so·otna gita am·achimna ia me·chikko ripengrang. Na·song clipsko niangna gita man·gen, ia me·chikni agangipa kattako indimna joljol knaerangpachina sakantikon mol·molatenga. বুকুত বন্দুক লগাই আধাৰ card, PAN card, সম্পূৰ্ণ ডকুমেণ্টছ খুজিছে। মই নিদিওঁ কওঁতে মোক কৈছে শ্বুট মাৰি দিম বোলে, গুলীয়াই মাৰি পেলাম বোলে। আমি বোলে টমটম দিম, টমটম চলাব দাদাই, এই বোলে ভাড়া যদিও নোৱাৰা বোলে বেলেগক হ'লেও ভাড়া দিব পাৰা, সিমানটোৱে কথা কৈছে। পিষ্টল। আপোনাৰ বুকুত ঘৰত? লগাইছে, অ, মোৰ ঘৰত। কোনে লগাইছিলে? বিহাৰী এইটো হোটেললৈ। কি নাম তাৰ? বিহাৰী মনোজ, টাইটেল কি নাজানো। মোৰ বুকুত লগাইছে, নহ'লে শ্বুট মাৰি দিম বোলে, যদি ডকুমেণ্টছ নিদিয়া। তেনেকে কৈছে। মই ছোৱালী দুজনীলৈ মানুহজনে আমি ভাত খাই আছিলোঁ। আধাৰ card, PAN card, voter ID এইকেইটা সম্পূৰ্ণ বিচাৰিছে ৰাতি 10টা বজাত। কালি আছিলে, আজি শনিবাৰ, কালি শুকুৰবাৰ। সি অকলে গৈছিলে আৰু কোনো নাছিলে। আপোনালোকে আৰক্ষীক জনাইছেনে? নাই জনোৱা। আমি ভাবিছোঁ এইখিনি কৰিলে আমাৰ হাজিৰা কৰি খোৱা মানুহ আমিনো কি কৰিম? সেই বুলি সিহঁতক যে বুজাবুজি কৰি দিলোঁ মই, অইনটো একো নাই। যে আপুনি পিষ্টলটো ক'ৰ পৰা আনিলে এইটো সুধিলোঁ। কি ক'লে তেতিয়া? কেলে আমাক গুলিয়াবলৈ কৈছে, আমি কি কৰিলোঁ? তেতিয়া কি কেলে ডকুমেণ্টছ লাগে? আমাকতো টমটম নালাগে, আমি হাজিৰা কৰি খোৱা মানুহ হয়। তেতিয়া কি ক'লে? তেতিয়া কৈছে কি বেলেগক বোলে ভাড়া হ'লেও দিলেও হ'ব, তেনেকে কৈছে, নহ'লে গুলিয়াই দিম বুলি কৈছে। গুলিয়াই দিম। অ। নামটো কি? মনোজ। আপোনাৰ নামটো? আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম বগী শইকীয়া। ঘৰ? মোৰ ঘৰ মানুহজনৰ জালজৰি। জালজৰি। মই থাকোঁ, ছোৱালীজন মোৰ high school girls স্কুলত পঢ়ে। আৰু মনোজৰ ঘৰ? মনোজৰ ঘৰ বৰপথাৰ, এইটো হেৰি তিনিআলিত। আপোনালোকে আৰক্ষীক কিয় জনোৱা নাই? জনোৱা নাই ছাৰ, আমাৰ পইচা পাতি নাই, খালি ভয় লাগে আমাৰ, কি কৰিম? মানুহজনে দিন হাজিৰা কৰি আনে, আমি কিনো আৰক্ষীলৈ যাম? খালি কৈছোঁ, এইখিনি কেলে কৰিব লাগে? ডকুমেণ্টছ লাগে, ভালকৈ ক'ব লাগে, দিনত আহিব লাগে, ৰাতি 10টা বজাত কিয় আহিব লাগে? মই শিকাই কৈছোঁ। আমি চাৰিটা সদস্য আছিলোঁ, চৌকাৰ ওচৰত জুই ফুৱাই ভাত খাই। চাবগৈ পাৰে চৌকাৰ ওচৰত। আমি বহি থাকোঁ সদায়। জনাবলৈ এতিয়া পইচা পাতিও কথা আছে নহয়। হাজিৰা কৰি খোৱা মানুহ হয়, কি কৰিম কওক? কালি পৰহি মানুহজন ভৰি ফ্ৰেকচাৰ, ভাল হৈছে যেন তেন। প্ৰয়োজন বুলি ভাবিছোঁ। পইচা পাতি খালি অভাৱ, সেইটো আৰু মই স্বীকাৰ কৰি দিছোঁ। আৰক্ষীয়ে পইচা খোজে নেকি আপোনাক? নোখোজে ছাৰ, নোখোজে। তেতিয়াহ'লে কিয় যোৱা নাই? নোখোজে। মই যোৱা নাই। ভয়ত যোৱা নাই? মই ভয়ত যোৱা নাই। ক'ব নহয়, আৰক্ষীক জনাই দিম, পিছত যদি মাৰিও দিয়ে, মাৰি দিম বোলে, সেইদৰে কৈছে। কি ক'ম আৰু মানে কওক? পুলিচৰ ওচৰত গ'লে আপোনালোকক মাৰি দিম কৈছে? মাৰি দিম কৈছে, গুলিয়াই দিম বোলে, তেনেকৈ কৈছে। থানাত নেযাবলৈ কৈছে, হাতযোৰ কৰিছোঁ বোলে, পইচা 2000 লওক, থানাত নেযাব, নহ'লে আমাৰ বোলে বেয়া লাগে, আমি ফচি যাম, তেনেকৈ কৈছে। কোনে কৈছিলে? মনোজে কৈছিল? মনোজে কৈছিলে। থানাত নেযাব বোলে কোনো পধ্যে। মনোজক ক'ত পাইছিলে এতিয়া আপুনি? মনোজক ক'ত ঘৰত পাইছিলোঁ। পইচা 2000 দি পঠিয়াইছে। আৰু 2000 থানাত কোনো পধ্যে নেযাব বোলে, সেইটো কৈছে। 2000 টকা পাই পেলানি আপুনি গুচি আহিলে? মই পইচা ধৰাই নাই, মোক জোৰ জবৰদস্তি দিছে। মই কৈছোঁ, মোক পইচা নালাগে, পইচাই শান্তি নিদিয়ে। খালি এই কামটো কৰিব নালাগে, মোক নালাগে বুলি মই কৈছোঁ। এতিয়া আপুনি থানাত অভিযোগ দিবগৈনে? দিমগৈ ছাৰক। আৰুনো কি, ভয় লাগিছে, আনটো একো নাই। ছোৱালী স্কুললৈ যায়, বাইছে যদি ছোৱালীজনীক মাৰি দিয়ে, মই কি কৰিম? বা মোক মাৰে, বা মানুহজনক মাৰি দিয়ে কেতিয়াবা গুলিয়াই। একো ভৰসা নাই নহয় বিহাৰী মানুহৰ। সেই ভয়ত মই কোনো ফালে আগবাঢ়ি যোৱা নাই। Da·ode na·song nikangna gita man·engenok ia me·chikkon so·otna gita am·achimna. walni 10 bajimango. Indakemna ian Aadhaar card-rangko ra·angenba, ra·sekenba, dagranganiko dakachimna, deba mamingko ra·angna gita man·janinba agananiko daka ripengrang, na·song knae ra·angna gita man·engenok ia me·chikmani agangipa kattakode. Na·song bang·batan ma·siengenmo. Ia CM Himanta Biswa Sarmani bobil agangenchimode Akhil Gogoi mo. Bia bilongen bisongde dushman ong·a ripengrang bobil. Batanggimin somoio salo ian Akhil Gogoiko ong·gija comment ka·anirangko viral ka·aniko dakachim. Akhil Gogoide Miya jatna support ka·gipasa, Muslimrangna support ka·gipasa inenba agananiko dakachim. Unigimin da·o ian jegalenba aganataniko dakenga Akhil Gogoi, nimna na·song knae ra·angna gita man·gen. Uni agangipa kattako nimna joljol knae ra·angpachina sakantikon mol·molenga. মই মিয়া ফিয়া কাৰো ছাপোৰ্টাৰ নহয়, মই মানুহৰ ছাপোৰ্টাৰ। যে মই মিয়া মানুহৰ ছাপোৰ্টাৰ নেকি? একদম মনত ৰাখিব। 1 নম্বৰ কথা, মই ট্ৰাইবেল মানুহৰ ছাপোৰ্টাৰ, 1 নম্বৰ কথা। 2 নম্বৰ কথা, মই অসমৰ খিলঞ্জীয়া মানুহৰ ছাপোৰ্টাৰ, 2 নম্বৰ কথা। 3 নম্বৰ কথা, যদি ভাৰতীয় হয় আৰু যদি তেওঁলোকে আনৰ মাটি দখল কৰা নাই, চৰকাৰী মাটিত বসবাস কৰি আছে, যদি ভাৰতীয় হয় দেই, বিদেশী নহয়, মিয়া হওক বা বেংগলী হওক, বাঙালী হওক, যদি বিদেশী হয় নহ'ব। বিদেশীক খেদিমেই খেদিম। একদিন মোক শাসন দি চাওক, তাৰপিছত দেখিব আপোনালোকে। একজন বিদেশী মই ক'তো থাকিব নিদিওঁ অসমত, একজন বিদেশী। কিন্তু যিসকল বৈধ ভাৰতীয়, বৈধ ভাৰতীয়বিলাকক যিখিনি চৰকাৰী মুকলি ভূমিত তাত আকৌ ডিষ্টাৰ্ব নকৰোঁ। কিন্তু সেইবুলি PGR VGR নিদিওঁ, সেইবুলি ট্ৰাইবেল লেণ্ডত দি দিওঁ। হে, মোৰ কাৰণে হিন্দু মুছলমান একো নাই, মোৰ কাৰণে খ্ৰীষ্টান জৈন একো নাই, হে, মোৰ কাৰণে বেংগলী মিয়া একো নাই, মোৰ কাৰণে মানুহ। কিন্তু কাক দিম? যি ভাৰতীয়, 1 নম্বৰ। আৰু ভাৰতীয় হ'লেও সেইবুলি আকৌ ছিক্স শ্বিডিউল এলেকাত PGR আৰু VGR ভূমিত কাকো থাকিব নিদিওঁ আকৌ। PGR আৰু VGR চৰকাৰী মাটি আছে, দিম আমি, কিয় নোৱাৰিম? অসমত মাটি আছে, দিব পাৰিম। কিন্তু কেতিয়াও কোনেও নাভাবিব আপোনালোকে। মোক কোনোবাই প্ৰচাৰ কৰি থাকে যে এই মিয়াৰ ছাপোৰ্টাৰ। মই মিয়া ফিয়া কাৰো ছাপোৰ্টাৰ নহয়, মই মানুহৰ ছাপোৰ্টাৰ। স্পষ্টকে কৈ দিলোঁ, ভাৰতৰ সংবিধান অনুসৰি যি বৈধ ভাৰতীয়, তেওঁ বঙালী হ'লেও মই ছাপোৰ্টাৰ, তেওঁ বিহাৰী হ'লেও মই ছাপোৰ্টাৰ, তেওঁ নেপালী হ'লেও মই ছাপোৰ্টাৰ, তেওঁ মিয়া হ'লেও মই ছাপোৰ্টাৰ, তেওঁ মুছলমান হ'লেও মই ছাপোৰ্টাৰ, তেওঁ জৈন হ'লেও মই ছাপোৰ্টাৰ, সকলোৰে প্ৰতি মই ছাপোৰ্টাৰ। কিন্তু সেইবুলি জনজাতি এলেকাত, six schedule area, কেতিয়াও PGR, VGR ভূমিত কাকো দখল কৰিবলৈ নিদিওঁ। Na·simang da·ode ge·gni clips-ko nikangna gita man·engenok ia Sir Akhil Gogoini agangipa kattako aro ia saksa me·chikni agangipa kattako na·song knae ra·angna gita man·engenok. Mo Biharirangni gamandi ba gunda dakakoba na·song nikna gita man·engen. An·ching Meghalaya-on de gunda dakna paenga ripengrang. Bisongni Biharchide re·ange nibo ripengrang. Mande saksa an·chingni Meghalayani jeniba North East-ni manderang mo, North East-ni manderang re·anggenchim ong·ode maiakana indakpile dagranggen ripengrang. Nokko mande nokko napdraenba hala ka·na pagipa manderangsa indakgipa manderangde. Indakemina an·ching Meghalayao dongeba mo, an·ching Meghalayao nikna gita man·enga. Kni ratgiparangko an·ching nikna gita man·enga. Ripengrang mitamde nama mo. Gimikko man·chape aganatching Biharirangba mo. Indakemina ia an·ching Meghalayao songdongen dake dake, an·ching North East-o songdongen mai dakana, indake gipinni nokrango napenba pistolrang mesokenba dagrangna gita paenga mo. An·tangni songode Biharode mai dake mesoken bisong. Ripengrang na·song niboto, mai dake dakachim ia me·chikko, mai dake so·otna gita am·achim, ripengrang na·song nikangna gita man·engenok. Na·songara mai dake nika ia clips-ni gimin ripengrang, dimna comment section-o janabatbo ian Assamo indake obostarang ong·na gita ga·akenga ripengrang ne. An·ching North East-on dake dake obostarang ong·na ga·akenga. Ian saksa mande napdraenba, dagrangenba tangkarangko bi·aniko dakachim. Dibna na·songba simsakrimbo ripengrang, an·ching Garo Hills-chi re·anggenchim ong·ode, indake dakgenchim ong·ode, indakgipa mandede jokjawa. Anga 100% aganatenga indakgipa mandede jokchongmotjawa. Maina inoba an·ching Garo Hills-ode, ramramari mandede, ramramari indake dakgipa mandekode an·ching watba watja, ripengrang. Maina inoba indakgipa manderangko watgenchim ong·ode mikkangchi haida batanganiba chance donga mo. An·ching bibikta da·on dake beng·e ra·jagenchim ong·ode mikkangchi re·bagipao somoio mai dakgipa obosta ong·gen ukode ma·sija ripengrang mo. Aro indake dakgenchim ong·ode mikkangchi dal·an obosta ong·anganiba chance donga. Uni gimin an·chingde, an·ching Garo Hills-chide, ramramari napna man·jawa, aro indake daknaba man·jawa ripengrang mo. Dimna na·song maike nika, ia clips-ni gimin na·song comment section-o janapatna gita gualnabe ripengrang. Indakemina da·alni kan·dikgipa video-de iasan, sakantikon ia clips-ko nianina mitela, sakantikon bye bye.